Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a huda amma ba'd. Beberapa bacaan yang bermanfaat untuk dihafalkan ketika musim hujan. Yang pertama, doa ketika hujan turun, Allahumma shayban nafi'an. Artinya, ya Allah, jadikanlah hujan ini sebagai hujan yang bermanfaat. Hadis riwayat Bukhari nomor 1032. Yang kedua, doa ketika ada angin kencang. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udzu bika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Artinya, ya Allah, aku meminta kepadamu kebaikan angin ini, kebaikan yang ada padanya, dan kebaikan yang angin ini diutus untuk bertiup kepadanya. Aku berlindung kepadamu dari kejelekan angin ini, kejelekan yang ada padanya, dan kejelekan yang angin ini diutus untuk bertiup padanya. Hadis riwayat Muslim nomor 899. Yang ketiga, disunnahkan seusai hujan turun membaca mutirna bi fadlillahi wa rahmatih. Artinya, kami telah diberi hujan dengan karunia Allah semata dan rahmatnya. Hadis riwayat Bukhari nomor 1038 dan Muslim nomor 71. Yang keempat, zikir ketika mendengar petir. Apabila sahabat Abdullah bin Zubair radhiyallahu anhuma mendengar petir, beliau mengucapkan subhanalladzi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min haifatihi. Artinya, Maha suci Allah yang telah menjadikan petir itu bertasbih dengan memuji Allah. Demikian pula para malaikat karena takut kepadanya. Hadis riwayat Bukhari dalam Al-Adabul Mufrad nomor 723. Syekh Albani menghukumi hadis ini sebagai hadis yang sahih dalam Sahih Al-Adabul Mufrad nomor 556. Atau bisa memilih bacaan yang lebih pendek sebagaimana dalam riwayat berikut. Apabila sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma mendengar petir, beliau mengucapkan subhanalladzi sabbahta lahu. Artinya, Maha suci Allah yang engkau petir bertasbih untuknya. Hadis riwayat Bukhari dalam Al-Adabul Mufrad nomor 722. Syekh Albani menghukumi hadis ini sebagai hadis yang hasan dalam Sahih Al-Adab Al-Mufrad nomor 556. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik.